Nyob zoo ib tsoom tub hluas, hnub no kuv rov qab los qha mej kawm faab tom ntej faab tom qaab. Hnub no kuv qha txug lub hais tas ntxeev tom qaab tsis yuav ob txhais tes nthav yom. Cia li faab hlau no mus txaws nkaus tom qaab xwb, kuv lug qha txug lub no na. Es mej mam mam saib kuv yog ua caag ua thiab lub hnub ib peb tub qha lub kws mej yoom tes nthav ntawd ka, lub kws faab no mus tom qaab yuav yuav ob txhais tes nthav thiaj li ntxeev tau na. Ces kuv tub qha lub ntawd tiav lawm. Mej tub saib saib ob peb lwm ces nej yuav paub mas, mej kawm tau lub ko ces mej lug kawm lub hais tias tuab fav no mus tom qaab yus tsis yuav yuav ob txhais tes nthav, yus ob txhais taw cia li tsawb hlo huv xwb na. Ces peb lug qha txug lub ntawd. Yog peb tsoom kwv tij Moob xav kawm tiag tiag no ces lawv kuv qab lug kuv qha mej kawm na. Ok, yog li ces kuv qha mej ntxeev mus tom qaab na. Hnub ib peb tub kawm tau lub hais tias yuav tes nthav na yom. Thaum peb kawm tau lub yuav tes nthav li no yom, lub no peb tub kawm tau lawm yom, peb tub kawm tau peb lug txais kawm rau lub no na. Lub no, lub es tsis yuav tes nthav na yom, ces tuab fav ces yus ob txhais taw cia li tsawb hlo huv. Ces huam no peb mam mam li qha ib nqe zuj zus. Thaum peb yuav xyum lub no no mas peb tub ua tau lub no lawm, lub no yom. Peb tub ua tau lub no lawm yom, peb tub ua tau lub no ces peb mam mam li xwm ua xwm plhawv ka, xwm plhawv mus plhawv lug ka, mam mam li plhawv sib sib zug plhawv. Yus ob txhais tes yuav tsum yog ua no mus hab tsam tej thaum yus ntshai no ces yus ob txhais tes to nthav hab ka. Yuav tsum ua no na, yuav tsum laim ob txhais tes ua ntej hab tsam yus tej zaum yus ho tsis tswm yim yus ho tsis tau tes nthav yus ho pluav txog taub hau na. Laim sib zug na, ob txhais taw sib zug plhawv, txhais tes sib zug fav na. Ua no na, plhawv fav no na, ces koj ob txhais tes yuav tsum yog ua no mus tom qab kuas tiv tau kuas yus tsis txhob poob pluav hauv aav na. Plhawv fav ua no ces koj mam mam ua ces koj tsis ntshai os, ces koj tsis yuav nthav tes hauv aav na. Mam mam plhawv mam mam plhawv li no na. Plhawv fav. Thaum peb nyuam qhuav kawm no ces txawm has tas tuab fav hlo ces tsis dhau, yuav tsum mam mam li kawm ua sab ntuj ntev kawm li tias ib hlis tias koj yeej yuav kawm tau na. Fav na, fav, plhawv fav ua no na. Ces mej mam mam kawm lub no tiav lawm ces nej yuav sawv tau ntseg na. Yog tas mej ho ntshai no mas ntshai lub pob txaag xab chaam lub no na, lub pob txaag txij hauv caug no, es peb mam li ua lub tes nthav ntawd mam mam li ua. Lub no na mej yuav tsum ntshai no ces mej yuav tsum mam mam li chaam kuv ua hnub ib kuv qha mej ua lub ntxeev muaj ntsis tias qaij na. Fav no na, mej mam mam ntxeev lub no, ntxeev ua ntej os. Ces mam mam ntxeev ces mej mam mam li ntxeev ua no na. Ntshai lub pob txaag xab li no mam mam ntxeev kom yus tsis ntshai yus mam li ua tsis yuav tes nthav na. Thaum yus tub ntxeev ob peb lwm, yus ntxuag laag yus kaav ntxeev es yuav tes nthav li no na. Ntxuag laag yus kaav no, ua no no ces mam mam li yuav koj ob txhais tes nthav. Thaum peb nyuam qhuav plhawv no mas peb yuav tuaj no plhawv mus txaws puag tim no. Ces peb mam mam li tias ib hnub mas plhawv ob peb lwm li no na, ces koj ob txhais tes yuav tsum nthav na, nthav hauv aav hov. Plhawv nthav. Yog no yom, muaj tej thaum mej yuav tsum yog tshum caug hov, muaj tej thaum mej nyuam qhuav ua mej ob txhais taw tsis tau khov na. Mej mam mam na, tej thaum mej yuav tuab xwb lawm mej muaj ntsis ntshai ces mej tsis na. Ua no tej los yog ob txhais taw nws txawm ua no tshum caug na. Vim tas peb thawj thawj zam ua no ces peb yuav txhum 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 hauv caug mob taag mam li ua tau tiav. Mam mam laim li no xwb, koj ntshai lub pob txaag siab li no los yog qeg me ntsis los tau na. Qeg li no na, kuas koj kaav plhawv, koj ntshai tej lub kuas nws hum sij koj kaav plhawv li na, tsis txhob los sij ntshai cov xab. Mam mam laim li no. Hawb, ua no ces qhov no koj tub pib tsis yuav tes nthav os, tsis yuav tes nthav os. Ces mam mam laim. Thaum kws mej faib tom qaab no, nws taub hau yuav tsum yaaj mus tom qaab na, txhob txo mus tom ntej, yuav tsum tuab vag ces lub taub hau tuab yaaj tom qaab na. Yaaj no, yaaj no no ces koj yuav tsum, yog koj sib yaaj yaaj dhau no ces tej thaum koj pluav pob txaag na, tsis txhob los sij yaaj hab na. Hawb, ua no ces koj ob txhais tes yuav tsum ua no, ua nthav tej thaum tej zaum koj ho yaaj taub hau heev lawm ces nyob tsam koj ntxau lub pob txaag, tej thaum koj poob ntes koj tau nthav ua no. Ces thaum yus poob ces ob txhais tis tau nthav lub pob txag na. Mam mam ua, mam mam ua ces, ua no ces yus ua kaav plhawv ces chim na, plhawv. Ua no ces ntxig zuj zus, ntxig zuj zus. Plhawv. Ua no ces yus twb tseem muaj ntxhais tab sis yus tseem xu tis nthav na yom. Plhawv. Ua no ces twb pib qhov kws yus xawv tau ntxig nyob. Tab sis mas kuv ua no mas nws yuav sai tab mej ua no mas yuav ntev, ib vim tias kuv yog kha nej ne. Txaus siab dhau lawm. Ces peb maj mam maj mam plhawv, tsis tias ua ib zaug nws tsis cia li ua tau na. Maj mam maj mam plhawv li no na. Yog koj lub taub hau yuav tsum ib kaij hab na. Ib plhawv ib kaij. Ua no mas thaum koj ho, yog koj kaij heev heev no ces koj lub taub hau kheev ntxaus pob txag, ces koj yuav tsum yuav ntxhav txoj pob txag txhob xab xab hab txhob keg keg, ntxhav tej lub tias muaj ob dlus ib dlus tej ka ib dlus. Tej thaum koj yaj taub hau tsis yum yim ces koj yaj heev heev no ces koj lub taub hau cia li ntxaus pob txag no twb muaj na. Koj tuab plhawv vag ces koj lub taub hau yaj ces koj lub dluav nws yuav nkhaus heev heev no ces nws cia li mus pluav pob txag na. Ces koj yuav tsum yog kuv taw tuab plhawv mus sab tuab plhawv kuas nws zoo li no, tuab plhawv kuas no na, tsis hais tias plhawv ntsis toj, koj plhawv ntsis toj na mus, koj no tuab plhawv no mus saum no ces nws yuav nyob kev kev nyob ze ze na. Yog koj plhawv xyaam kawg tias tuam na, plhawv tuam na ces nws yuav mus tau dleb na, ces nws tsis ntshai pluav taub hau lub pob txag na. Tuam li no mus, tab muaj tej tus ntxhais no tsis kaav plhawv, ntxhais ces tsis kaav plhawv ces xyaam ib yam li kuv na, vag vag na yom, vag vag na. Ua no ces koj tseem yuav ntxeev mus pluav ntsaum kaum tes, ces koj yuav tsis txhob ntxhais, koj ob txhais tes yuav tsum yog khov, ob txhais tes yuav tsum yog no plhawv. Ua no ces koj muaj tes ntha ne, ces koj tsis ntxhais ne, yog koj tsis yuav koj ob txhais tes no mus tom qab no ces koj ntha tsis tau, koj ntxhais koj kheev poob pluav ntsaum kaum tes na. Ces koj yuav tsum ob txhais tes no mus ua ntej os, fav ob txhais tes mus ua ntej os. Ua no na, fav tes hab plhawv taw os. Fav, ua no ces koj ob txhais tes mus ua ntej ces koj tseem tsis ntxhais pluav koj lub taub hau lawm. Yus tej thaum yus poob yus tsis ntxeev xyaam kuv no ces koj poob lawm koj twb yog ua no, ob txhais tes ua no ntha mus ua nyuj kham lawm na. Muaj yog nim qhuav xyum ces nws yuav ua li no. Yog peb nim qhuav xyum thaum peb poob hauv na ces peb muaj tej thaum yuav ua no. Ua no twb muaj na. Tej thaum peb ua los na, pluav qes yus tej nim thaij taw tej los yog hauv caug tej pluav mob twb muaj na. Ces peb ntxhav tej aav muas muas na, txhob ntxhav tej aav tawv tawv. Peb maj mam ua, yog peb ho yog ntxhais no ces kuv kha nej ua xyaam kawg tias lub ntxeev leeg no nej ho tsis. Ces peb txo txo siab kawm li no, yog tas mej ntxhais mej tsis kaav ntxeev no mas mej tseem ua xyaam lub kws kuv kha mej hais tias fab ua no mus no yog fab qaij leeg no mus, ces mej tseem ua no, mej ua no, ua no mus twb tau na. Ua no mus ces ua ntev ua ntev ces mej tseem kaav ua lawm. Ib hnub mas txeev ua li no, txeev ua no mus, ua no mus, ces mej txeev laim txeev laim no mus. Mej txeev mej ntxhais tsis kaav ua tseem tseem no ces mej tseem ua no mus, ua no mus los tau na, ua no mus los tau na. Mej tsis yuav tias ua ncaj ncaj, tsis yuav tas ua ncaj ncaj no mus, mej cia li laim ib sab mus los tau, laim ib sab no na, laim ua no mus na, ua no ces nws yuav tsis tshua los xij ntxhais pes tsawg, ces nws ho tsis tshua pluav poob hab nplam tes nplam taw poob pluav hauv aav tes na. Mam mam li no na, mam mam laim ib sab mus, fab laim ua no mus na, ces mej ua no ces mej tsis tshua ntxhais pluav taub hau na yom. Ob txhais tes yuav tsum ua no mus hab na. Plhawv, kuv taw plhawv tes fab, fab, ua no mus. Ces mej tseev kawm tseev kawm li no, kawm kawm tau ces nej ho lug xyum nyob rau hauv tej kws taj taj na. Kuv muab koob thaij tig mus rau tej taj taj qha mej. Thaum peb tub ua ua ntawd ces peb tub kaav faab xyaam npua taab kuv ua nws ncaj ncaj na yom, ces huam no peb lug ua tej xyum, xwm ua tej taj taj, yog yus xwm ua tej taj taj ces yuav plhawv fav na. Thaum peb plhawv fav peb ua no, ces tsis txhob los xij ntxhais na. Ces nyob tej taj taj no ces muaj ntsis ib nyuag tsis nqis taug ces koj tseem ho ntxhais no ces yog li ces mej ho ntxhais tej taj taj ua tsis tau no ces mej mus ntxhais qhov kws muaj ntsis ib ntxhab nplav ntsis toj txawv ua. Ces maj mam laim li no, maj mam laim li no. Thaum peb ua no peb ua tsis tau zoo nkauj yuav tsum yuav ua ntev mus ntev mus ces ua tsheej xyoo los yog ua tsheej lub hlis ces mej haj ua tau zoo nkauj tshaam kuv. Fav, fav tes fav taw. Laim no, ua no ces thaum kws yus fav tes na, yus fav tes na yus plhawv kuv taw hov na. Fav tes plhawv kuv taw, fav tes plhawv kuv taw. Ua no ces yus ob txhais tes yuav tsum ntha na, ces ua mus ua tuaj ces koj thiaj li ua tau ntxeg na. Fav tes fav taw plhawv. Thaum ces peb ua ces peb yuav tsum yog ntxeg tau na. Peb yuav ua ntev mus ntev tuaj peb haj ntxeg tau tshaam kuv ua kuv ntxeg no na. Sib zus fav na, sib zus tuab, laim mus tom qab, laim ua no na. Ces peb txeev ua txeev ua li no mus ces thaum peb ntxeg tau lawm no mas peb mam mam li ua xyum ua na. Mam mam li xyum ua na. Fav. Ua no ces lub no ces thaum mej tub kawm tau ntxeg kuv no ces mej tub keej tshaj plaws li os. Hauv no yuav tsum yog xyum qhov kws yus lub yus tej tes tej taw tsis tau muaj zug, mej yuav tsum yog xyum plhawv kuv taw hab na. Mej yuav tsum ib tag kis sawv lug xyum plhawv li no. Plhawv no puag hauv caug na, tuab paj pawg plhawv puag hauv caug, tuab paj pawg puag hauv caug li no. Es koj txhais kuv taw no nws thiaj li muaj tsis li kaab xwb nws thiaj li kws plhawv tau sab. Plhawv, tsum yog ib tag tag kis tub no, plhawv, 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 plhawv tau pom yus lub hauv caug lug tiv yus ob sab qhov txus na. Thaum yus txhais kuv taw muaj zug lawm ces yus haj li faab tau na. Plhawv, no na, sib sib zug kawm li no ces mej yuav kawm tau lub ntxeg ib yam li kuv hab. Thaum peb tub txeev ua txeev ua lub kws xyam npus taab huab kha mej ua tau lawm lauj no ces peb tseem txeev ua na, txeev ua. Ua no ces peb ntxeg tau muaj ntsis yag lawm ces nws tseem tsis tau los se zoo nkauj na. Ces peb mam mam li plhawv na, peb xyum tau ces peb txeev fav lub no na, txeev fav lub no. Ua no ces peb tub ntxeg tau yog, tab sis mas tsis tau muaj qhov kws zoo nkauj vim tas peb nyob saum no ces peb tab txeev yog ntev nkaag cov laim kav na. Ces peb yuav tsum yog plhawv puag hauv caug na, peb yuav tsum tuab plhawv faab tom qaab puag hauv caug no ces nws haj li ib yam nyob saum no ces ua ib thug haj zoo nkauj na. Plhawv no thaum peb ntxeg no ces zoo nkauj lawm, tab sis kws thaum kws peb yuav puag hauv caug no mas peb yuav tsum yuav mus ntxhaiv qhov pob txaag na. Peb tsis txhob nyob ob tij tag tag ua vim tas peb tsis tau kaav plhawv puag hauv caug. Ces kuv muab koob thaij tso ib nyuag qhov hais tias muaj ntsis ib nyuag xyaam li pob txaag no tej no yog, xyaam lub pob txaag no na. Ib nyuag lub pob txaag nws muaj ntsis sab, muaj ib dlus ti na, ces peb yuav tsum ntxeg lub pob txaag na, plhawv na, plhawv tom qaab na. Plhawv no ces peb ua tau sab zug sab zug ces peb mam mam li puag hauv caug na yog. Plhawv puag hauv caug, puag hauv caug. Yuav tsum yuav tuab paaj pawg mus ces koj txug los saum no koj yuav vag tsuam hlo rov qaab lug no, tsuam hlo rov qaab lug no ces koj puag hauv caug nws haj li ua ib thug haj zoo nkauj na. Plhawv puag hauv caug no na ces koj tseem ntxeg tau zoo zug zoo zug tuaj ces koj tseem ua tau xyaam kuv ua no na. Ua no yuav tsum yuav fav na, koj txhais tes ua no, ua no tuaj, tuab ua no plhawv mus, ua no plhawv, tsis yog ua no na. Huam no peb puas taab peb yog ua no tab sis mas thaum kws peb yuav plhawv lub puag hauv caug no peb yuav tsum yog na txhais kuv taw, ua no, ua no na, txhais tes nthuav txhais kuv taw ua ncha taw, tes nthuav ua ncha taw ua no, plhawv mus, ua no, tes nthuav ua ncha taw, txhais tes vag no ces teeb, ces tuab fav ces ob txhais tes no plhawv ua no mus, ua no, tes nthuav ua ncha taw ua no na, tes nthuav ua ncha taw ua no ne, ua no thiaj li ua tau zoo nkauj. Ua no, plhawv, plhawv, plhawv li no na. Ces peb txhua tus yog xyum kawm no mas yuav tsum txawj, txhais tes yuav tsum fav li no, ua no mus ua ncha taw, ua ncha taw, ua no txeeb ua txeeb ua no, yog mej ho ntxhais mej muab nej txhais ko taw ua ncha taw li no na. Ces peb tseem thaum peb fav no peb yog no, Plab vam mog, yuav tsum siv zog mej txiv tes ntxhais tsum na. Yog mej txeeb xwm ua na no muaj txiv ntxhais, yog mej cia li tuab vam li no nws thiaj txiv ntxhais na. Ces mej yuav tsum yog siv zog vam, mej tsis txhob ib sim ib sim ib sim ib sim no ntxhais faaj tsis tau ho ntxhais pluav taub hau. Ces yuav tsum yog tuab siv zog na. Li no, tab sis kuv kha nej lub kws yoom txhais tes ua no fav na, ces nej yuav tsum ua no tau na. Ces puag qhov chaw li no na. Ces peb txhua tus yog ho kawm zoo li kuv no ces txaus txaus siab kawm ces zaj video tias peb kha mej ua lub no ces peb yuav kha lus txug hnub no xwb. Kha lub no ces peb twb mam mam li kawm tsis tas kawm hlo tsis txawj na, mam mam xyum. Ob peb lub no mej twb tsum yog xyum li ib hlis ti los yog, yog cov xais no mas 15 hnub ti los yog 10 ntau hnub ti twb xyum tau na. Ces saib kuv ua, ua zoo zoo nkauj na. Nyob no, fav, fav li no. Ok, ces peb sib ntsib li no xwb, lwm zaj video kuv yuav kha nej ua tej lub tias ncig ncig no na, kha nej ua lub na. Ua tej lub laim ceev na, txawm tias ho tsis yog cov kws kha tau zoo zoo los ua tau kom zoo saib xwb na. Sib ntsib dua.